Helo Mr Jackson, yn gyntaf, dwi'n siŵr mai chi yw superfan mwyaf pêl-droed ysgol Pedr. Chi'n ddigon lwcus i fynd i gwta a gwylio'r Cymru'n chwarae? Mae ni ifan disgybl blwyddyn whech ysgol Pedr gyda ni'n holi bach o gwestiynau i Mr Jackson, Mr Steffan Jackson. Fel glywed ni, mae fe'n ddigon lwcus i cael mynd i Qatar a chefnogi Cymru yn fyw yn y stadiwm mewn un gêm o be fi'n deall. Felly na i paso nôl i Ifan, enw da gyda llaw, am y cwestiwn cynta. O le ddaw'r holl diddordeb yn pêl-droed? Fel i dechreuodd y diddordeb yn yr ysgol, o'n i siŵr tua blwyddyn 3, a wyn ni efo ffrindiau ni gyd rhyw clybiau ar ôl ysgol, wyn ni gyd yn mwynhau chwarae gyda'n gilydd, a wedyn athon ni gyd wedyn i ymuno gyda clybiau lleol a datblygodd popeth o fyna. Fi wedi bod yn digon ffodus hefyd i wylio sawl gêm dros y blynyddoedd gyda dad. Ni wedi gweld gêmau lleol gyda clybiau Cyfyrddin a Aberystwyth yn lleol, ond hefyd ni'n cefnogi Everton. Felly ni wedi adeg yn y tymor am sawl tymor, ni wedi bod lan a lawr i Lerpwl sawl tro dros y blynyddoedd. Felly amser maith wedi mynd yn wylio pêl-droed dros y blynyddoedd. Diolch. Ydych chi wedi bod mewn, chi wedi sôn bod chi wedi bod mewn sawl gêm gwahanol, ond ydych chi wedi bod mewn tournament rhyngwladol o'r fath o blaen? Do, wedyn ni'n digon ffodus i fynd i Euro 2016 a oedd hi'n brofiad a hanner. O'n i'n i'r gêm cyntaf, athon ni i Bodo, lle oedd Cymru yn chwarae yn erbyn Slovacia, a cofio cyfeiddo ni ar y noswaith cyn y gêm, a cofio athon ni'r gwesti, a wedyn cerddon ni mewn i dre wedyn i gwrdd y ffrindiau ac yn y blaen. Yn siŵr o fod Cymru yn fyddagol ar iaith Gymraeg yn fyddagol? Yn sicr, yn sicr. O'n i'n cerdded am siŵr rhyw awr i fynd o'r westi i gwrdd y bob un o fe, a nag i fi'n cofio, oedd pob stryd, pob sgwar yn goch. Goch i gyd. Cefnogwyr Cymru o al goch fel nhw'n cael ei alw nawr. Pob un yn canu, pob un yn dawnsio, pob un yn cael amser dda. A wedyn wrth gwrs y gêm gyda'r anthem, oedd hwnna'n gret. Sa'i rioed wedi clywed sŵn na anthem fel ni yn Bodo. A wrth gwrs yn illon i'r gêm, gyda Hal Robson canw, gyda shin fach ar y diwedd, reit o flaen ni yn y stadiwm, lle o atgofion da o Bodo. Profiad gwych, ond nawr ni'n siarad am Qatar a lefel arall o hare yng Nghwpan y Byd. Beth chi'n neud o bod Cymru wedi cyrraedd Cwpan y Byd? Fi'n credu mae'n wych i ni fel wlad. Ni'n galw'n hun yn wlad fach yn aml, ond mae hwn yn profi i ni fel wlad ni'n gallu gwneud pethau fel gwledydd ar draws y byd. A yn Euro 2016 wrth gwrs yn illon erbyn Rwsia, y tair i ddim roi ni chwalad yn nhw. Os ni'n cymharu'r poblogaeth, y ddwy wlad, yn bendant ni gallu fod ar lwyfan y byd fel ni eisiau. A war y teg i Rob Page, wrth gwrs, Chris Coleman, Gary Speed a Toshack ar y ddechrau yn rhoi cyfleoedd i'r boes ifanc iddo trwyddo, felly na, arbennig. Ie, mae'n bwysig i gael y genedl nesaf o chwaraewyr Cymru ynghyd â'r chwaraewyr hun. Ond wrth gwrs, yn Qatar, mae'r Cwpan y Byd leni fel ni gyd yn gwybod, ond sdim osgoi trafod y pwnc ma, heb trafod y rheolau llym sydd yn Qatar, felly beth yw'ch ymateb i hyn? Fi credu beth sy'n bwysig i ni gofio yw, wrth gwrs, mae'r dwyrain canol yn ardal Islamaidd. Felly, mae miloedd ar filoedd o bobl yn fynd i lefydd fel Dubai ar wyliau pob blwyddyn. Felly, dim ond yn Qatar ni'n sôn yn ardal ehangach. Fi'n gwybod am ffaith mae'r Llywodraeth yn Qatar, maen nhw wedi dweud bod croeso mawr i bawb. Hefyd, mae rhaid i ni gofio, mi fydd llywodraethau o ar draws y byd yn mynd draw i Qatar hefyd, a fi'n siŵr bydd nhw gyd yn trafod y materion yna. Wrth gwrs, gyda ni Mark Drakeford, ein brif weinidog ni yng Nghymru, bydd e'n mynd hefyd. I fi, fel cefnogwr, yn sicr mae teimlad anesmwyth ar hyn o bryd, yn enwedig yn dilyn sylwadau Sepp Blatter, felly cyn arlywydd FIFA dros yr wythnos yma, sa'n siŵr os chi wedi clywed, ond wedd Sepp Blatter, wedd yn ei chanol i pan nhw'n dewis ble bydde Cwpan y Byd 2022 a cafodd Qatar y Cwpan y Byd, ond yn yr wythnosau ola mae wedi sôn dyle hwnna byth wedi ddigwydd, felly mae teimlad anesmwyth, eto fel cefnogwr ar un llaw, mae rhaid i ni
i barchu rheolau nhw tra bod ni fynd i ymweld â'r wlad a mwynhau y twrnament. Ond hefyd, o'r llaw arall, fi'n credu mae'n bwysig bod ni'n cwestiynu pa wledydd sydd yn cael ei wobrwyo gyda cynnal twrnamentiau rhyngwladol fel twrnament y byd. Ydych chi'n credu felly bod croeso i gefnogwyr yn Qatar o weld y newyddion yn ddiweddar? Fi'n gwybod mae'r Llywodraeth yn Qatar wedi dweud bod croeso mawr i bawb. Dydw erioed wedi bod yn dwyrain canol, felly hwn fydd y tro cyntaf i fi fynd, felly fi'n edrych blan i brofi'r diwylliant newi a gweld sy'n mae pethau'n gweithio fyna ac yn y blaen. Fi'n credu fydd pethau fel yna yn dod yn glir wrth y twrnament mynd ymlaen, felly fydd yn diddordeb i weld ar ôl y twrnament trwy bydd pethau wedi mynd. Diolch. Felly, beth rydych chi'n disgwyl mlaen at y fwyaf wrth ymweld â Qatar? Fel dweud sut, dydw i ddim wedi bod yn y dwyrain canol o'r blaen, felly fydd yn cyfle i fi i brofi diwylliant, gweithio trial bwydydd newydd ac yn y blaen, gwlad cyntaf Islamaidd i gynnal cwpan y byd, a o'n i'n darllen mi fydd galwadau yn digwydd yn canol gemau i bobl fynd i weddio. I ni fynd allan i weld a chlywed pethau fel ni, fydd hwnna'n brofiad, a pethau fel yna fi'n edrych blaen i weld. Edrych blaen i gael blas bach am ddiwylliant Qatar. Rydych chi'n mynd i wylio 2 gêm i gyd, Cymru ac Iran a Tunisia ac Australia. Felly, beth ydych chi'n rhagweld y sgôr rhwng Cymru a'r Unol Daleithiau America a Chymru ac Iran? Fi'n credu fydd pob gêm yn agos. I ni fel wlad gyda Rob Page a Chris Coleman, ni wastad wedi bod yn tîm sy'n eitha styfnig yn amddiffynol yn cadw bethau'n dyn yn y cefen, gyda 5 yn y cefen wrth gwrs. Credu gobeith yw bydd ein hymysodwyr, Gareth Bale, Keith Moore, Dan James, Ramsey gobeithio fydd nhw'n beryg yn y drean ola lan y ca. Felly, un i ddim i Gymru yn y 2 gêm, Keith Moore peniad yn y 2 gêm. Felly, un i ddim yn erbyn Unol Daleithiau America ac un i ddim yn erbyn Iran. Penodol iawn mae rai gweud. A pam dewis Tunisia ac Australia fel gêm arall i fynd i weld? Felly ni'n mynd draw am 2 noswaith, a wydd gêm Tunisia ac Australia ar y ddydd Sadwrn, a wydd tocynnau ar gael, felly mae'n teisus i ar y gyfle. A wedyn, ffindio si mas yn hwyrach wedyn yn fyna yn y Stadiwm Lusail, fi'n credu os dwi'n dweud hwnna'n iawn. Felly yn y Stadiwm Lusail fyna fydd rownd terfynol. Felly fi siŵr fydd hi'n profiad i ymweld o'r stadiwm. Pwy ydych chi'n meddwl wneith ennill y cwpan y byd? Fi'n credu bydd Ffrainc yn gryf iawn. Wrth gwrs, maen nhw wedi bod yn llwyddiannus yn hanes diweddar. Mae chwaraewyr o fri gyda nhw dros y cae i gyd. Felly, fi'n credu bydd Ffrainc yn gryf. Mae gan Sbaen chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo. Felly, fi'n credu bydd Sbaen yn gryf. Fi'n credu mae Gwlad Belg yn dîm i wylio allan am, gyda Martinez, a nawr mae'r cenhedlaeth eiraidd fel Lukaku, De Bruyne ac yn y blaen. Hwn yw'r cyfle olaf i nhw fel tîm i nhw siŵr fod, lle fi'n credu bydd nhw'n mynd amdani hefyd. Wrth gwrs, fydd Lloegr hefyd, yn amlwg yn grŵp ni, a mae Lloegr wedi dod yn agos yn ddiweddar i ennill. Mae'n chwaraewyr da gyda nhw wrth gwrs, ond Ffrainc fi'n credu yw'r tîm, os byddwn ni'n gofod dweud Ffrainc fydde'r un dweud. Cwestiwn cyflym, faint chi'n meddwl, faint mor bell eith Cymru yng nghwpan y byd? Fi'n credu mae disgwyliad i gael nawr i ni fel gefnogwyr sydd yn rhyfedd gan ystyried nôl yn 2016 when ni'n hapus i fynd i weld gêm a Cymru fod yn gystadleuol. Fi'n credu nawr mae'n disgwyl fod ni yn dod allan o'r grŵp a fydd yna'n digwydd, fi'n gobeithio ni. A disgwyliad hynny, falle efe yn y maen ni, nath ymddiswyddo Chris Coleman yn 2018 achos nilon ni ddim cymryd cyrraedd cwpan y byd prynu. Wrth gwrs, a cafon ni llwyddiant mawr yn 2016 cyrraedd y rowndiau cynderfynol, a wedyn yn yr ymgyrch a dilynodd, a fi'n cofio y gêm yn erbyn Iwerddon, lle ysgol James McLean yng Nghaerdydd, a hwnna wedd y pryd byddwn ni'n gobeithio fyddwn ni yn mynd i gwpan y byd. Lle fi credu ar y pryd hynny, byddwn ni'n tybio byddai Coleman wedi teimlo bod wedi gwneud popeth byddai fe'n gallu gyda'r carfan, a bod e'n amser i rywun newydd cymryd y tîm ymlaen. Ond mae rhaid i ni gofio hefyd gyda Coleman,
cymerodd e drosto ar ôl sefyllfa drist Gary Speed yn amlwg. Felly mae rhaid i ni gofio nath Chris Coleman swydd arbennig cymryd dros Gary Speed gyda'r sefyllfa trist tu hwnt y fyna. Felly datblygodd Gary Speed y tîm yn ei wrth gwrs y ffordd newydd o chwarae, a wedyn cymerodd Chris Coleman hwnna ymlaen eto yn amlwg yn Ffrainc, a wedyn, Ond 4 mlynedd yn ddiweddarach, mae Cymru'n mynd i Qatar, a chi'n mynd i Qatar, ond beth yw'r pethau mae rhaid i chi fynd â yn y suitcase gyda chi? Eli Hael yn sicr i fi. Het Bwced wrth gwrs. Mae Chris y Cymru yn barod gyda fi, wedi smwddio yn barod i fynd. Da fi rai newydd, rai cyfredol a rai hyn. Ond na, fi credu yr Het Bwced yw'r un poblogaidd ar hyn o bryd yn sicr. Diolch yn fawr i chi, Steffan. Diolch i Ifan fan hyn hefyd am ymuno. Ti wedi bod yn gwneud job ffantastig, a falle byddwch chi'n clywed mwy o Ifan a radio Bro Pedr yn y dyfodol agos gobeithio, a falle yn bellach, pwy a wir. Diolch yn fawr a joiwch os yn Qatar a siwrne saff i chi. Diolch yn fawr i chi.